Tarawai lo walang sto bali berwo khada bamiku tanggal Eva Bausisiwa 2022 tehal mori basura sinuna oto atelu ngafuluasiwa ngawa felebitu iruki 20 Eva imane taromali lo walangi bano sebuah sibai beli kira irau keku ya uke lo walangi soya sibai ga honoa nea nawerai enae bano oya murui bangagua nene na tokea ndra odo bale site bule ndra okhau enae na ebunu sana hore ande ya uke lo walangi basangi enge ande ba ena na aheta heku sananda waisi ya uke sana tui me babaya sifa udu kheu ande hadia ala khale fatiu de deku bazi fatiu te de kheu ya uke Yehova bahadia lewo gorofi solawa ya uke fatiu de deku khera fatiu sa sinomo apnoa e mali irakaku sikhi gunda odo lo walangi ya moto pada degu ande tangrai gunda odo bai aboto pada deu gera iraku bafai kina balala saiku baba afu kesodo ba o hinda o balala basil aitu Kero kita mengandai ita. He amalo palangima si soba soruko. Ya e daromalimo ande sino mabaso. Pamaano kihi hasamukai tudema. Bukai kira erama fahau daraga badaromali famurifiade. Badai suai ka Yesu Keriso. Ya tuh. Yami banua soaya. Shalom, ya ahou, baba aurida bagulidana andre, bano fundeki ni falua lo walangi sa miholi dedoda, baba aurida andre, bana tafaiki baburebuo sino tabaso andre. Batamane twenia ni bini amai na telefuso ni masih bakutita Yesu Keriso baniha oya ni bini badedeniha oya pini da oya iwa soli wamangilama niha wang mae ena le fandini sadudu Heba bunga batu bamino manu khelo balangi melang wa auri mamini satudu adre menwa manu fambini sadudu bau malua silatula simane si subasura bang mao hadia ni laura sa bazi tobini ba aila nai tatutui ba fifu da hadia ia bani otu bahaga bani oroma fifu hadia ia sa so Roma bahaga da Efeso pasal 5 ngawa fele 2 irungi fele 2 bayawa tedeu Watobini fefu horreu sino falua falimosau foli walimeu babolo kesoaya sitobini baniha balesa sitobini kelobalangi na ator zara bu bahagada ba ane helobalangi na taya da fefu Mendo mana sa agira era dudu ni bini oda funaniha.
Nibini baso kami gemi. Bate oroma bahaga. Da ba ifatu nakeda. Duho darumali basimaku ande imane. Lesi tobini tanafena lo balai. Sto bali fanofu kheda. Hadia ni faluada. Meles tobini fena lo balangi fefu hadia ia. Imanes to bali fo satu sara. Ta faudu ke bagi raera lo balangi ke raerada. Ta fai kita banga ua fileritu iruki si filewali. Yami samati bakhusita Yesu kereso. Ebu abuli ke raera lo balangi. Mogu nasibai. Batibai kama raerada ke raera de lo balangi ande. Ya iya babondor roga ya ita. Baba ngehel Yesu faurida. Baba ngehau faurida. Baba ngefa ya ita ni osabuyu. Hor banyo sabuyu kapelka. Baba menon baba mendeki sok nakoda si ermauke. Baba bangun refi ya ita. Tebai ni sua haba ebua. Haba alawa bahaba abaka. Bahaba oya. Gahunuan ni era malangi. Bakhuda ita samati. Hulewa oya nene. Magaw nasi. Tibay ni eray. Amay na talifusa ni Masih bakita Yesu Kristo. Era lo walangi bakhuda ita samati. Baku Yesu ya ia da'u. Simane ni surah Yeremia fasa 12 siwa nga buwa si Telesara imane. Uila sahibi sa dadegu kami. Iwa Yehova. Tede babang rifi. Bate nga baba makiko. Baba maiki fawahaw dede kami. Bagoto taniya. 2. Les tobini tanafuna lo balangi 2. Tahe takhuda gabuata sanau hore bangabua si Felesiwa erogi 2 ulanwa. Ama ina talifusa ni Masih soayo. Sanau hore. Ya iya ni hasilumo lo huku lo balangi. Ba ihuk lo balangi sanau hore adro tania. Haniha ira sanau hore adro. Ya iya daw ni hasan enge. Tata fai kita Mose 2 fasa 20 mabua fil fa makoroi sa iwa bay anye. Daan ni hetada babaurida fange esa. Famalua sil atule manalo hadia nasa ya iya da amwata sanadra walsilo walangi falimosa kelo walangi atoni ha itadra walsilo walangi itadra walsi Yesu Kristo baik itadra walsi kehe hanya moni. Tadi salo na tarawai si kihe hanya moni. Lefangi fasa ibadah dani. Hafang huku sadua bani hasana rawai si kihe. Hadia nasaka muata ni hasana na hurul are. Ya iya dal sana tei lo walangi babaya. Asese te falua bawa aureniha. Ibalia tia bebenia di lo walangi ada. Ibalia fanga hosi batu dunia. Ibalia mai nia. Tei lo walangi ada tei ni amoni. Ni fo sumbange. Site bai tatu tei babai wa limosa. Me ihuku dani sa tei tei babai wa roisa. Vamos de 2. Fasa 20 ngaba fitu. Hadia na sa kamuata sana hore sinangeta heta babaureda. Aya da sifa udu
basi fa tiu todo ke Yesu atu to mano fita mane le fa tudo ke Yesu le fa tiu todo ke Yesu sinya samati ke Yesu kau batu fares ke rata he visa bani baso pun na hugo ada baluka vaza fele elfa ngabua tua mulua irugi teruma fulate si faudu basi batu tudo ke Yesu bada ya ia zanu masia fonga bate basa masia o masia da dunia tu ramu o masia ni Yesu fareso de Deus amai na telefus hadia no o masia Yesu ar tu ramu roi babong masia da fonga batoda ironoda haratoda fakada da daumada bame romanesi sohuda data heta koda kabuata sana hore adre inalo te huku ita balu bang kuada kesuai ta Yesu Kristus tulu lus to bini tanaful na lowalangi tulu tabe eni seke ke lowalangi dudu ba era erada banga wasi dubla telu iroki do blafa amai na telefus ni masih pada ta Yesu Kristus bawa ne seke ke todo da mo guna sibai tabo kai da duda furna lowalangi simane sinuna pangma bukai tutu ikau ni bukai senaia dozinha sabukai dunia foi na lobalangi bai be eknia lala wa musodede saita Yesu Kristus ibo kai dunia ki lobalangi papa preta fareso que ra errada mesoji le faldo badete lobalangi kamu atada si eroal tata fareso da hadia dudu no tomasia Yesu ar baba hamasi mana hapala-pala dudu dana he baba ngamai enoni he baba madua orosania si eroal ta seke dudu da ful na lobalangi nasamati ita natola titarai ke ita si mane taroma lobalangi basura korino 2 faza pele delu ngabua 5 a iruki 5b me mane mi seke godo mi nama mati ami mitandai ke ami malu abotu badudu ami noso bado demi Kristo Yesu. Databe ini fatur Yesu baurida. Ina ia dulu udurwada. Simane tarumelo walangi wang mau. Bai ai fado deu kenia. Gofa dia ia lalakho. Baya ia sanga dulu terwang. Atamo kai dulu da kho walangi. Tabeni fatur ke he habaulida bayad lo derwadar iregel aiku ita balala watekiko bai oh he ita balala sohnoa balala wa oria do basi sesuai ta Yesu Kristus simane taroma no walangi badane dane obulo meke sinuna 27 na bua felesar imane fahanda o Yehovah balala anekeu bafaturado balala satudo bersifat utuh keku ada badar rumah walangi ande meles to bini kelo walangi waleta data hau kekirai rada data heta kedaga muata sana hore bata sekhe kedoda tabe amaterwa Yesu waleta inay bohoni batido ita wa malua somasi lo balani ito lo balani badaro maliande mangande ita
Mana sahaja soaya taruh balik sunum hite kema basi makane. Faduh dedema. Walus to bini kau hadia iya. Ni era tutuma. Ni falwama. Hesi seki bahesi latula. Mama ana kau soaya. Beno fahal raga bataru malimo ane. Payama lulus sumangeu walima. Era tuduma ni falwama. Inalu tebul raga bataru malimo. Fahal raga he hanya monito. Ina adulu derwama awu kirai rama badai sega Yesu Kristo. Ya Tuhan. Ya Ahobu.